Halo, assalamualaikum sobat Zantek Tutorial. Gimana kabar kalian? Saya doakan semoga kalian semua selalu diberikan kesehatan dan rezeki yang barokah. Zaman sekarang ini teknologi untuk komputer dan laptop mengalami perkembangan yang begitu pesat ya. Salah satunya adalah soal media penyimpanan. Jika dulunya komputer dan laptop hanya menggunakan media penyimpanan internal yaitu hard disk, saat ini banyak pengguna komputer dan laptop yang mulai beralih ke solid state drive atau SSD. Seperti yang ada di video kali ini, saya berikan tutorial migrasi dari HDD ke SSD. Contoh yang ada di video ini, saya menggunakan laptop dari Asus X540S. Laptop ini usianya memang sudah cukup lama ya, bawaan dari pabrik. Dulunya dibekali media penyimpanan harddisk 500 GB dan memori RAM 2 GB. Sedangkan untuk dapur pacunya laptop ini ditanam prosesor Intel dual core. Jadi untuk sekarang ini akan sangat lambat dan tidak recommended ya jika tidak kita upgrade. Salah satu untuk menaikkan kinerjanya yaitu dengan mengupgrade HDD ke SSD-nya. Berikut untuk caranya, teman-teman bisa lihat ya dalam video ini. Ya, tinggal kalau sudah terbuka ya, kalau covernya sudah bisa dibuka seperti ini ya teman-teman, tinggal lepas harddisknya aja, harddisk yang lama ini. Terus kita ganti, kita pasang dengan SSD yang baru. Sebelumnya pastikan kalian sudah menyiapkan untuk SSD dan case HDD-nya ya. Di sini saya menggunakan SSD dari VGen dan untuk case HDD-nya menggunakan dari Seagate. Kenapa saya ada case HDD di sini? Karena HDD yang lama nantinya akan kita gunakan untuk harddisk eksternal ya. Jadi untuk media penyimpanan eksternal menggunakan HDD yang lama ini. Nantinya kita masukkan ke case HDD-nya ini. Oke, sebelumnya kita bongkar dulu untuk harddisknya ini. Setelah kita lepas, ini juga ada covernya ya, untuk cover harddisknya kita juga lepas. Selanjutnya kita pasang untuk SSD-nya. Ini saya menggunakan SSD dari VGen. Untuk kapasitasnya ini 256 GB. Ini yang seri platinum ya. Ini untuk harganya itu sekitar 400.000, 450, 400.000 kalau kalian beli toko offline ya. Kalau beli di online mungkin bisa lebih murah lagi. Ini untuk VGen sendiri ini garansinya sekitar 3 tahun, 1 tahun toko. Selanjutnya garansi ke service center. Oke, kita masukkan untuk SSD-nya, terus kita kencangkan dulu dengan baut-bautnya ini. Kalau sudah kita pasangkan untuk SSD-nya, jangan lupa pasang bautnya lagi. Oke, setelah bautnya sudah terpasang,
Selanjutnya kita pasang untuk covernya yang atas ini ya, penutupnya. Pastikan untuk kabel datanya ini, kabel MOSFET dan kabel keyboardnya terpasang dengan benar, dengan rapi. Pastikan sudah kencang agar nantinya ketika kita gunakan, kita nyalakan laptopnya, tidak terjadi masalah untuk keyboardnya. Oke, jika sudah dipastikan terpasang dengan baik, kita langsung aja kencangkan untuk covernya. Pastikan dari semua sisinya itu terpasang dengan baik ya, tidak ada yang lepas. Oke ya, jadi sebelum kita nyalakan, setelah kita pasang covernya yang atas, selanjutnya kita pasang untuk baut-bautnya di sini. Jadi memang ada beberapa manfaat ya ketika kita mengganti laptop kita dengan ESD. Itu memang beberapa kelebihan dari ESD sendiri ya. Yang pertama itu membuat performa laptop itu jadi lebih cepat. Kemudian itu baterainya sendiri jadi lebih hemat. Kemudian jadi lebih ringan, tidak ada komponen bergerak, jadi tidak berisik seperti hard disk. Lebih aman, tidak mudah panas, dan lebih nyaman untuk multitasking. Selanjutnya kita akan install untuk ESD nya, kita menggunakan USB drive ini ya. Kita menggunakan bootable dari USB yang sudah ada Windows nya. Untuk install ulang seperti biasa ya, teman-teman masuk ke menu BIOS, di sini masuk ke menu boot, lalu pastikan untuk boot device-nya, untuk flash bootnya itu dari flash disk ya, flash disk yang sudah ada master untuk OS-nya sendiri. Seperti biasa, kita kan sudah disetting di situ. Kita lanjut ke F10, kita save, dan kita tunggu untuk bootingnya. Proses instalasi ini sendiri sekitar 15 menit ya untuk proses instalasinya di sini. Jadi teman-teman harus sabar, harus tunggu sampai selesai untuk prosesnya. Kemudian kita setup starting. Di sini kita memang harus menunggu untuk proses loadingnya. Ketika proses seperti ini mungkin bisa teman-teman sambil mengerjakan yang lainnya ya. Karena ini baru ya, jadi belum ada partisi, teman-teman bisa install langsung atau mungkin bisa dipartisi di sini ya. Kalau saya biasanya ini langsung saya partisi di sini ya. Untuk kalau ini kapasitasnya 256 GB, biasanya saya itu yang 100 itu saya jadikan OS-nya, selebihnya itu kita jadikan untuk data, untuk penyimpanannya di drive laptop ini sendiri. Sambil menunggu untuk proses instalasi ini ya, kita bisa pasangkan untuk hard disk yang lama ke ini ya, ke cache HDD. Jadi yang sudah saya siapkan tadi yaitu cache HDD ini saya dari Seagate. Nah, ini bisa kita coba untuk pasangkan HDD-nya ke sini ya. Nanti kalau sudah selesai instalasinya, kita bisa copy file, bisa copy untuk file-file yang penting yang ada di hard disk kita yang lama, kita pindah ke SD yang sudah terpasang.
Oke, untuk HDD-nya sudah kita pasang ke SD-nya seperti ini hasilnya. Selanjutnya kita masuk ke instalasi yang tadi. Ini sudah juga mau selesai. Kita tinggal tunggu untuk restartnya di sini. Nah, setelah restart untuk masuk ke Windows 10. Setelah instalasi berhasil, kita masuk ke Windows 10. Untuk tab awalnya seperti ini ya, mesti ada tulisannya just a moment. Kita tunggu proses ini sampai selesai untuk loadingnya. Kalau teman-teman install ulang dengan Windows yang tidak ori ya, teman-teman di sini ketika ada WiFi di rumah ya, teman-teman jangan dikonekkan dulu ya, takutnya nanti langsung ke blacklist. Jadi kita untuk setting laptop ini itu kita setting yang limited aja. Nah, kita tinggal pilih, kita next. Ya, kita sudah berhasil masuk ke Windows 10 dengan tampilan yang seperti ini. Dan ini masih belum ada aplikasinya apa-apa, hanya aplikasi Windows saja. Selanjutnya tugas kita yaitu mengisi laptop ini dengan aplikasi-aplikasi yang teman-teman semua butuhkan untuk pekerjaan kalian. Oke, untuk selanjutnya saya akan buatkan video tentang bagaimana caranya kita itu mengoptimalkan sebuah laptop atau sebuah komputer yang baru diinstal Windows 10. Jadi apa saja yang harus disiapkan, harus dilakukan, dan harus disetting di Windows 10. Oke semuanya, sampai ketemu di video berikutnya. Salam tutorial dan wassalamualaikum.